tu da se... O, tu biti otrovni kime da sam... Prvi bi da ispomnio tu moju life. Nisam. Tu treba tu kukuža, a da par vadi je frivojis. Ne, da učen tu. A sad je sad kada je skapio, sirijesne. A kada je skapio se na ova nič, kod a tu dede do pasne šokas. A ti fa gubi dat nič, že sta sto sreti si je za ulje lipkrat. Od mini de muri, naši kujik, sredinja devijac. Vam je